malo monena kuti mutenge ndalama munthandize Charles Ben Longo apite ku chipatala akathandizidwe, mukutenga ndalama kwagula zikwanje, mukutenga ndalama zanu inu achimwendo asekretary achipani cha MCP kwagula zikwanje, ndalama za misonkho yathu kwagulira zikwanjezo ndikumate nazo anzanu. imfa ya Charles Ndizokhumudwitsa, Ben imfa imene ndithu zinthu zomvetsa tulutsa chisoni zinthu kwambiri. zambiri kuti zibwere pamwamba kuti kuno ku Malawi zinthu zathu zikuyenda bwanji. Mapezeka kuti munthu kupita ku chipatala kufuna chithandizo, mukafika pa chipatalapo kuchiona mmene chipatala chikuonekera, dokotala ndithu machita kumvetsa chisoni, akuthamangathamanga kuyesetsa mwa iye yekha dokotala kuti apeze mankhwala kuti mwina munthuyo achire amuthandize, mpaka napezeka kuti dokotala kuyesetsa koma kukanika mpaka na munthu kumamwalira ndi matenda okuti anakatha kuchiritsidwa. Ndi kulankhula kumene kulira kwa Jonathan Phiri kwalira Ben Longo kuti ayi sizoona komanso ndizokhumudwitsa ndizomvetsa chisoni kuti timaona ndithu nduna zaboma kumagawa ndalama m'misonkhanomu, nduna zaboma kumatenga ndalama kumapanga sponsor anyamata achipani kuti azikakhala anthu malo motenga ndalama zimene zichazo kumazilowetsa mu zinthu zofunikira ku dziko ngati zinthu za umoyo. Ndeti nkhali imodzi pano Manyasa Voice Box kuti timve kuti Jonathan Phiri akulankhula bwanji lero pamene akulira Sir Charles Ben Longo. Pompa ndi Manyasa Voice Box ndipo akamaliza mutiuze maganizo anu kuti zimene akunena Jonathan Phiri inuyo muganizapo bwanji, mutiuza in the comment section below. Pompano Manyasa Voice Box. Mwaswera bwanji okondedwa abale zigawo zonse za dziko lino la Malawi konse kumene muli, madzulo a tsiku la lero pa 20 March 2025 pamene nthawi yanga ikuti 5 minutes to 3 chigawo chimenechi chakumadzulo. Ine ndi Comrade Jonathan Phiri, madzulo a tsiku la lero. Okondedwa abale anga dziko lino la Malawi, ine ndi munthu amene padakali pano ndilibe mphamvu m'maondo monsemo, thupi lonse ndafowoka kwambiri kuchokera tsiku la dzulo limene ndinayimbiridwa foni ndi omenyera ufulu anzanga kuti m'bale wathu, my brother Sir Charles Ben Longo watisiya. Kwa ife anthu omenyera maufulu, ife anthu okwiya okhumudwa kwambiri ndi moyo umene ayendamo Sir Charles Ben Longo. Kunena zoona, ngati Sir Charles Ben Longo lokhala dziko lake lino la Malawi, komanso ndi munthu mmodzi amene mbuyomo ngati lero achakwera ali pa mpando, anyamata ake amene adagwira ntchito imeneyi mmodzi mwa iwo adali Sir Charles Ben Longo. Zokhumudwitsa kwa ife anthu omenyera maufulu kuti tikamagwira ntchito imeneyi sitimagwira kuti kapena kuti timalipidwa kwina kwake, ndi ntchito imene timayigwira mothandizidwa ndi Mulungu. Choncho ife anthu okhumudwa kwambiri poona kuti boma la dziko la Malawi, chipani cha Malawi Congress Party chalephera kuthandiza nzika yodalirika dziko lino la Malawi. Sir Charles Ben Longo ndi munthu amene wakhala kudandaula za mwendo wake. Zonsezo ndunatu za dziko lino za zimene zikulamula padakali pano zimamva. Achakweranu mavuto amenewa zokhuzana ndi kudwala kwa amamva. Tamva kaye ndi athokoze kwambiri abambo Bire Malata chifukwa sanasiye litsiro. Afotokoza bwino bambo Bire Malata kuti ku MCP ku
panayamba kuzimva ndithu kudwala kwa Sir Charles Benrongwe, akhalapo ndithu akumayimba mafoni kufuna chithandizo, koma chithandizo chosachipeza. Ngakhale kuti mene wafotokozera munthu womenyera ufulu ameneyo Pile Malata kuti chipatala cha kansa chili momuno ku Blantyre, koma kukanika a president cha dziko lino, kukanika chipani cha MCP nduna zawo, kukanika kuti apulumutse moyo wa nzika yofunikira ngati imeneyi yomenyera ufulu dziko lino la Malawi. Tili ndi mantha ife anthu omenyera maufulu amene mitima mwathu tili ndi mikwiyo yayikulu kwambiri. Ndikadakonda kuti Sir Charles Benrongwe mmene analili ndi umphawi wawo, kumavutikira zakudya, kusowa ndalama yopitira ku chipatala, lero there is no way kuti aboma aonetse ngati anthu abwino kapena kayagule khofi yodula. Chikhalire ndicho kugula khofi yodulayo ndi kunyamula ndalama imene angagulire bokosi kandi 1 miliyoni kandi 1.5 miliyoni, bola kanetenga ndalama imene ija chifukwa kuthandizira Charles Benrongwe akudwala. Chifukwa zikanakhala kuti anthu ndi achifundo akubomako, kuti ndi okoma mtima, anthu oti ali pa mphika wa ndalama akudya misonkho ya ifeyo Amalawi, kuphatikiza amene wamwalira Charles Benrongweyo amadyanso misonkho yake. Zokhumudwitsa ndi zomvetsa chisoni. Pempho ndilakuti MCP aboma inuyo poti munasankha kunena kuti munthu sakuyeneka kuthandizidwa ali ndi moyo. Ndikadakonda muzisomo za Ambuye kuti musiye Mulungu autsa anthu ena amene Sir Charles Benrongwe ayikidwa nyumba yake yomaliza mwamtendere komanso mabwino. Kuti Amalawi mudziwe kuti boma tili nalo pano ndi boma losasamala za nzika zake. Chitsanzo chathu ndi Sir Charles Benrongwe. Kuti mudziwe Amalawi kuti boma la chipani cha Congress chimene chikutilamulira padakali pano, President wake Dr. Lazarus Makafe Chakwera, kuphatikiza ndi nduna zake zonse ndi anthu osakonda anthu amene akuwalamulira mdziko, amatitenga ngati ife ndi ng'ombe kapena kuti zinyalala. Onerani pa Sir Charles Benrongwe, onerani kuimfa za anthu amene akuluakulu otchuka ogwira amene amagwirira ntchito kugwirira Amalawi mdziko muno, imfa zawo kuti kufikizana mpaka napano osamadziwa kuti kodi anthu amene aja imfa zawo zinakhala bwanji. Zokhumudwitsa ndi zinthu zomvetsa chisoni. M'malo monena kuti mutenge ndalama muthandize Sir Charles Benrongwe apite ku chipatala akathandizidwe, mukutenga ndalama kwagula zikwanje, mukutenga ndalama zanu inu achimwendo asekretary achipani cha MCP kwagula zikwanje, ndalama za misonkho yathu kwagulira zikwanje. Zikwanjezo ndikumatema nazo anzanu. Ndizokhumudwitsa, zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Sitikufuna kuti tiyankhule zambiri pano, koma tikudziwa kuti anyamata amene anachita ataki magalimoto amene Alfred Gangata amapita ku koti ndi anyamata otsatira chipani cha MCP, ndipo mabwana awo ndinu nomwenu akuluakulu a chipani cha MCP. Ndipo ndizosatheka kuti anyamata amene atumidwe ngati inu wamkulu wa chipani chimene cha secretary ajenu a chipani chimenechi, inuyo achimwendo, kuti musadziwe za zimenezi. Ndiye tikamayankhula kunena kuti ili ndi boma la nkhanza, boma lopanda chifundo, boma lokupha, boma limene silikuyeneranso chipani chimenechichi. Mu September muno pa 16 kwatenga voti yanu kwavotera anthu amenewa.
chifukwa ndi anthu osamva zanzawo. Ndi athokoze kachiwirinso Abili Malata kunena kuti anafotokoza kunena kuti akhala akuyimbidwa mafoni ndi Sir Charles Ben Longwe, ndipo anena pano poyera ngakhale kumuli mzimu wa Sir Charles Ben Longwe wamva ndithu kuti mauthengawo amakafika malo yenerera, koma anthu amene amapatsawo amene ali achipani cha Kongresi amasankha kusayankha mafoni, amasankha kusathandiza, kusonyeza kuti munthu amene ali nkuthandiza koma akulephera kukuthandiza ndiye kuti akufuna kuti iweyo ufe ndithu. Nderero amene simayankha mafoni aja, amene simafuna kunthandiza Sir Charles Ben Longwe akudwala ndi moyo aja, lero musaonetse ku mtundu wa Malawi pa maliro ake pasakhale kuti muchitirepo kampeni. Ayi, mukafuna kuchita kampeni pitani nthawi zina mukachite kampeni, mukachititse msonkhano kumeneko. Sitikufuna ine tikuyankhula ngati ife inenso mmodzi omenyera ufulu dziko lino, mogwirizana ndi ma-CSOs onse, kuphatikiranso kwa amene amayang'anira za ife ma-CSOs. Tikuwaona kuti ndi munthu mmodzinso amene sakugwira ntchito yawo mokomera ife ma-CSOs. Mzimu wa Sir Charles Ben Longwe uwuse mumtendere. Ngakhale ena atabwera kuti agwire ntchito mofananira nako ndi Sir Charles Ben Longwe, koma sanadzakhala Charles Ben Longwe. Taluza munthu ofunikira, taluza nzati, taluza munthu amene ife ma-CSOs timadziwa kuti tili ndi munthu amene ngakhale kuti ife anthu omenyera maufulu ukasemphana naye Sir Charles Ben Longwe moyo wake, nthawi ina kumuyimbira foni zimapezeka zija zoti mukuyankhana, mukucheza bwinobwino opanda chovuta china chilichonse, ndipo amakuwuzana my brothers zija zatha teti zichezani, tiyeni nditi zigwirani ntchito tonse ndi amodzi. So zija zatha asazitengera iyayi. Anali munthu kuti osachedwa kukhululuka ngakhale mutasemphana chichewa cha mtundu wanji. Mzimu wawo wa Sir Charles Ben Longwe uwuse mumtendere. Zikomo kwambiri.